Раҫҫейре пӗтӗм халӑх диктанчӗ иртрӗ. Тӗрлӗ ҫулти тата тӗрлӗ профессири ҫынсене пурне те вырӑс чӗлхине юратни пӗрлештерчӗ. 5 паллӑ илнисем хальлӗхе 10%. Ку малтанхи пӗтӗмлетӳ. Апла пулин те ҫакна шантарса калама пулать, кӑтарту пӗлтӗрхинчен лайӑхрах. Иртнӗ ҫул тӗп-тӗрӗс ҫыракансем 7% ҫеҫ пулнӑ. Чӑваш Ен те аякра тӑрса юлмарӗ. Кӑҫал диктант кӑмӑллакансен пӗр пайӗ Чӑваш наци музейӗнче пухӑнчӗ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти патӗнче ҫырулӑха тӗрӗслерӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑҫал шучӗпе 11-мӗш хут пӗтӗмӗшле вырӑс чӗлхи диктантне ҫырчӗҫ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Республикӑра ҫулсерен вӑтамран 500 яхӑн ҫын диктант шӑрҫалать. Хальхи диктант ячӗ «Экология по Арсеньеву». Унӑн авторӗ Василий Овченко ҫыравҫӑ акцие хутшӑнакансемпе видео урлӑ ҫыхӑнчӗ. Диктант тексчӗпе паллаштарса пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Раҫҫейри пурте ҫыракан диктанта кӑҫал вырӑсла кӑна ҫырман. Ҫак акцие пуҫарни 20 ҫул ӗнтӗ, анчах та кӑҫал диктант текстне пӗрремӗш хут 9 наци чӗлхипе ҫырнӑ. Ҫав шутрах чӑвашла та. Калавӑн пӗчӗк сыпӑкне ятарласа Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Елена Нарпи куҫарнӑ. Ҫакӑ кӑҫалхи акцин ҫӗнӗлӗхӗ. Палӑртса хӑвармалла, пурте ҫыракан вырӑс диктантне Раҫҫейри 700 хулара пурӑнакан ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех ҫырулӑх пӗлӗвне тӗнчери 43 ҫӗршыв халӑхӗ тӗрӗслеме пултарчӗ. Кӑнтӑр Корейӑра, Японире, Австралире, Ҫӗнӗ Зеландире тата ытти ют ҫӗршывра пурӑнакансем Инҫет Хӗвелтухӑҫ университетӗнче йӗркеленӗ онлайн-трансляцие ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Анастасия Ковалева.